Imana yacu nyene imbaraga nyene ubutware iteka ryose sinzotinya namba ndi kumwe n'umugabo ukomeye Imana yacu nyene imbaraga nyene ubutware iteka ryose sinzotinya namba ndi kumwe n'umugabo Zonoga turi kuraririye. Yarutsa ahubwo ni woshiramo najya amagufa nagushira amagufa gahanzura ibintu gusenga gahanzura. Ibisigaye nabyo sanki sombe zahiye. Nangora naho goreka ayo magufa ndayateranye ndayashire muri ndazikurana. We nyarutsa gufukora akazi byose sanye wahejeje. Ntugire ikibazo bebe tenda bikora. Natwe twongo twasangiye ko cyo ngo. Karibu mawe. Mawe. Karibu mawe. Mawe mawe. Metene tubifete. Tata. Nibibona nibiki? Imana yacu. Ashiti dusombe naimve kugutugura mu mwanya hashatse ngenda sibira kubarabara nza gusanga usimbira kwibarabara umugabo abarwatse kuri sombe. Wowe ugiye? Ni wo mukozi ufise? Nishe mumwani. None bizima kuko abantu yo bakundanye bategereza gufashanya. Gufashanya kwibarabara wabishize kwibarabara wamuteretse. Abari wahuri isombe. Umugore abegwa n'uguteka. Umugabo wawe waguteke. Mawe kureka kunyinjira mu buzima. Abantu bariko bararengana babona umugabo tuko turafashanya akora akazi nanje nkagenda nkiruka mu bindi. Bacavuga ati rubya rugo barafashanya. None ndeka areke kumfasha hama bice bigenda gute. None mawe nakozi seri. Mawe nakozi koza kuba ndiko ndafata kipesi cha. Sheri uri aha rero niho ngira uteke. Yo ndamuchopore namuzi umugore wanje umuchopo je nateye. Umuchoporere? Merema ko kuri kuravuga amacha. Urazi umuhungu wange najya nkisi. Ajya nkisiha naho nyene ngira ni bwabugurube bwa kera mukuye. Aho rero kujya kwiwe birakubabaza. Umugabo wajye ni wasuma. Mubwire mawe je ndasuma. Kuzura gukoresha uvugura isombe izinguvu bisaba. Twe twibireho nk'abazungu ikintu ntagishobora aragikora. Je nkakora utundi tuntu two mu rugo nk'umuntu w'umudamu. Uvugura isombe ni ibintu bisanzwe. Kandi muri isombe urazi nguvu ziri ngaha. Reka rero akore ko ni wari umuntu w'umugabo ni wafise inguvu nyine. Twe tubayeho nk'abazungu barafashanya baragira. None ntiwo kwitegura ukagenda. Aho shasheri wanje guhura udusombe habanza sange wadushira. Pasi. Za? Ubu rero ravyemanze neza na neza. None mama oya mama. Mawe no gufashanya. Oya gufashanya ni kuzabo. Nuwakurondera akazi. Apena guhura isombe. Ndakubaza ikibazo. Ubu rero kasigara umuhungu waramusohoye yararongoye. No kuza kumwubakira. Aha uri turaza rero gumana aha uri isombe. Nagenda kuronderera nasi. Nakubwiye ko twayeho nk'abazungu. Kandi rero kuko cy'abagore. Sheri kora akazi ngiye kuzana n'ibindi bintu. Genda bebe genda. Sawa sheri. Odi. Karibu mawe. Nzi bashwe ngo mwese mwavuga kuramutama. Karibu nawe ubibone. Mawe ukwe ni sawa. Urakomeye. Uradunde. Uraho. Cyane cyo mbona ni. Mada ndakubaza ikintu kimwe kwanza. Wewe nukuri warabyaye kandi ubyara. Mawe nini wohora n'wowe nawe. Benda kubaza. Iyo mico wigishije umukobwa wawe. Jewe. Raba kwanza ingene yambaye. Umugore w'umuntu. Raba umuhungu wanje. Niwe bagize gakozi nimba baramushize mu icupa. Sinimba bagize iki niwe kwahura isonga. Aha ni birungo n'amagufa bamusigiye ngo ateke. Uyu nyene. None ko mbega birabasha. Mabuka no kumesa muramesa. Iyo muzizi na imesu. Umugabo wawe ahura isombe amesure hama warugiye he? Ngo nuko wamwigishije. Yenda kwigishije kugira ngo uzuhana uhanyawe ku mugabo umukandagireko asakura isombe akariko kazi kiwe. None katambwira ngo acayahukana unaza kubikora. Mbubwe wenda kubaza. Hama bakufise. Ayo maboko siyo guhora isombe. Ayo maboko nawe ukubita abagore batumva ukaduka mukuta muri aya mabuge cyanga ukaduka mukosora neza. Ndenda muhomora. Igitenge. Byose niwe ubyigira. Umugore amaze kwigira hejuru uramumanuka ukamushyira hasi. Ukamushyira hasi. Ukamukosora. Akaja down. Umudunda ukuta muri aya mabuge. Ndabira. Ubona? Nukuntu utishambaye. Umukobwa abaye mubi atukwa nyina. Umuhungu abaye mwiza. Hano wase. Rega mama bisaba inguvu nyinshi. Kama mama tiyo bana washanowe. Nuko nakurezeje. Uwo mutsima umukobwa igenda aramaramaza. Hirya hino bavuga ngo ntiyareze.
umva ndakubwire mukwe wanje yego nikaze nzoyikugurira yo ayo matama uzuya kubita urakoze mama uyatikure urakoze ndakoze kubera umuhamadore none nta wundi mugabo azongenda kurondera ndebe yo nzegaruke ngaha nzonga wamukosora mabukwe wubahwe Basha nisiga wubahwe mabukwe wubahwe utamufashoye genzoza ndamwikosorera mabukwe wubahwe ngira yaranyibagiye we urakoze iryoroko urakoze teka rero uno munsi njya mburudike imana iracanye mama umengo baramurota uzokora akazima ndirwa ndabirondera ego kweli uricaye uri kurihondagurisha ubu butevye uhondagura utigeze uvoma no kuvoma nibagaruke bakuvugire nibagaruke bakuvugire iki none ndakubaza nako ariko urankora agatebe nicarako reka ko ubibona ko bidakwiye tore biduja kuvoma reka ndayitore nje kuvoma tore biduja kuvoma nje kugira uvuze nje kugira ego mama yakubu bavuze ati ubuzi buragabuye hari ubuzi bw'abagore n'ubuzi bw'abagabo nimuriho ndekura nyarutse nyoko wawe yambwiye ati turamudiya ubu rero nukugira ikintu kukudiya ego mama yawe bangwe mabo Pasika nawe atabukebuke mabukwe wambwiye yuko utongurira ikaziya yiki inzoga yagaziya wayicaye Tabigenze gutugo. Mabukwe yagaziya wayizanye oya Pasika nakubwira kutabukebu reka mabukwe n'ubundi sindiko ndamubabaze he benaha mabu benaha oya kubitaho kuta mu mugongo basiho mu mugongo mabu none uriko uritwa niki je nagukubise uriko uritwa nibiki uriko uritwa nibiki katibe oya wahabiraze haguruka nawe ntabwo komagura mengo uri ngoma y'igiporoso Pasika hera bibitambyara kama reka ndamumugaze mabukwe je kumbwira umuntu w'umugabo nka jewe nje kuvoma ni mwabyara ukebuke na wewe okay we wambwiye ndamukubite none reka ndamubona uzosubire kumbwira ngo nje kuvoma turagomba nawe wenyene abagore bamwe nimwe mwikubita mabukwe reka ndamwonge oya ndagusabye ikigomba muze muragwanira mu nzu basiho muze muragwanira none ibyo yayinzaniye nganda muhomorera hanyene ibyo bitutsi bihabwa nyoko mama